Онегин хӕстудӕй кӕм царди, уый диссаджы рӕсугъд ран уыд. Зӕгъгӕ дзы иу нымд лӕг ныххауди, уӕд ма хуыздӕйрагӕн цы хъуыд? Уыд донбыл, хибар ран сӕ хӕдзар. Сӕ фӕсхъӕу хохрӕбын фӕхӕдзау ӕмӕ уыд хъӕу дымгӕйӕ хызт. Сӕ размӕ та цъӕх-цъӕхид хыз сӕ хуым, сӕ уыгӕрдӕнтӕй байтыд. Дӕрддзӕф ӕндӕр хъӕутӕ зындис, уым фӕсты фосрӕгъау хызтис. Хӕстӕгдӕр та йӕ алфамблайты дӕрдтыл ӕгӕндӕг дыргъдон зад сылыстӕг бардуӕгты бынат. Уыд галуан, галуантӕн сӕ хӕрзтӕй сабыр, ӕндонвидар, ӕдас. Бӕрӕг йӕ конд, йӕ цары бӕрзтӕй нӕ фыдӕлтӕ куыд уарзтой раст. Бӕрзонд, зӕрдӕвӕндон йӕ уӕттӕ, сӕ къултӕ хорз астӕрд гӕххӕттӕй, сӕ къултыл паддзӕхты нывтӕ, сӕ пецтӕ авгкъӕйтты сыфтӕй. Ныр уыдӕттӕ зӕронд ӕгъдауыл нымайын райдыдтой. Ӕцӕг цӕй тыххӕй, уый кӕм у бӕрӕг, фӕлӕ цы уӕлдай у, ӕфтауы зӕронд уа, ног уат уа, уӕддӕр нӕ хъайтарыл хуыссӕг фыддӕр. Зӕронд фыдыфсымӕр кӕм хӕцыд, йӕ цард-цӕрӕнбонты зындард, хӕдвӕнд къӕбицгӕсмӕ кӕм хӕцыд, Онегин уыцы уаты цард. Уыд уат хуымӕтӕг, тулдз йӕ астӕрд, диван, дыууӕ скъаппы, фынг йӕ астӕу. Нӕ уыд чернилайы хъӕстӕ. Дзӕвгар фӕцагуырды фӕстӕ Онегин иу скъаппы ссардта адджын арахъӕй дзаг ӕвгтӕ. Фӕткъуыдон, хъуырӕутты ӕгтӕ, зӕронд лӕг хорз фӕткӕн кӕй дардта, йӕ уыцы календар. Ӕндӕр нӕ каст уый чингуытӕ уӕддӕр. Онегин дзагисӕн йӕ хицау хӕрз иунӕгӕй фӕци цӕрдӕг ӕмӕ ӕрымысыд йӕхицӕн, уым цардвӕтк рывӕрын нӕуӕг, хъазайраг бары ран ныххауын. Ныхгӕдта бегаран ӕрхъалон, фӕллой йӕ фидинаг фӕцис. Цагъартӕ кодтой арфӕ, дис, фӕлӕ йӕм ӕлдӕрттӕ та дардӕй ныттылдта алчидӕр йӕ сӕр. Зынди сӕм ног ӕгъдау ӕвзӕр. Чи худт йӕ мидбылты мӕнгардӕй, фӕлӕ уыд се ппӕтӕн сӕ дзырд, зӕгъгӕ, тӕссаг лӕг у бӕлвырд. Фыццаг ӕм уазӕгуат цыдысты, фӕлӕ-иу базыдта, зӕгъгӕ, йӕ рӕхсджы сӕуӕрдӕттыл зындысты, уӕд-иу ӕндӕрырдӕм цӕугӕ. Ӕсбадти уайтагъддӕр йӕ бӕхыл ӕмӕ та фӕсфӕдты фӕтӕхы. Кӕм нӕ уыд ацы михъы гакк, ӕмӕ йӕм нал цыди сыхаг. Дзырдтой, нӕ сыхаг фармазон у, нӕ зоны фӕтк, ӕгъдау ӕм нӕй. Йӕхи нымбуц кӕны сӕнӕй. Сылгоймагӕн лӕггад нӕ зоны. Нӕ дзуры ойы фсон ӕууӕ ӕмӕ йыл ацуды ӕууӕнд. Раст уыцы афон ма йӕ хъӕумӕ ӕндӕр лӕппу, ӕлдар ӕрцыд. Хуыздӕр у кастысты ӕнхъӕлмӕ, фӕлӕ бӕрӕг хуыздӕр нӕ уыд. Хуынди Владимир Ленский номӕй, фӕлӕ ӕз гермайнаг ӕргомӕй. Уый уарзта Канты, уыд поэт, ӕвзонг, бӕллиццаг та йӕ фенд. Ӕрхаста мигъӕмбӕрзт Германӕй йӕ бӕстӕм ахуыр лӕджы конд. Уыдис сӕрибаруарз йӕ зонд. Зӕрдӕ та уый хуызӕн нырма нӕй, цӕхӕр. Йӕ дзырды цины, ӕваст. Йӕ сӕры хил та, уӕхскмӕ раст. Ist mein, ist mein, mein ist mein. Браво! Браво! Хӕтӕг, афтидзӕрдӕ уӕздӕттау, йӕ уд нӕ баруади нырма. Чызджы рӕвдыд ӕмӕ хӕлӕрттӕм нӕ уыд йӕ рухс зӕрдӕ къуырма. Зӕрдӕ йӕ саби уыд, цы зыдта? Нырма йӕ царды ныфс рӕвдыдта, нырма йын агайдта йӕ зонд зӕронд дунейӕн ног конд. Йӕхи адджын бӕллицтӕй сайдта. Цӕмӕй нӕ кодтаид дывӕнд? Нӕ царды дард нысанмӕ уӕд йӕ зӕрдӕ диссӕгтӕй ӕхсайдта. Ӕмӕ йыл саста уый йӕ сӕр. Кӕд, дам, кӕд, дам ӕй райхалин уӕддӕр. Уырныдта йӕ, цыма йӕм царды чызгай рӕсугъд амонд кӕсы. Ныр дӕр, дам, мӕм уый сиды дардӕй ӕмӕ мын рухс сагъӕс хӕссы. Уырныдта йӕ, зӕгъгӕ, хӕлӕрттӕ йӕ сӕрыл райсдзысты мӕлӕт дӕр. Фыдызнагӕй куы дара хъыг, уӕд ыл ныххуырсдзысты нӕмыг. Зӕгъгӕ, ӕппӕт дзыллӕтӕн амонд хӕсдзӕнис искӕд бон ӕваст. Хуыцауы сконд лӕгты ныхас, зӕгъгӕ, ӕвӕджиау ӕрбабон, фӕзындзынӕн искуы ӕмӕ уӕд фӕлиздзысты хъыг ӕмӕ мӕт. Тӕригъӕд, сагъӕстӕ хъӕбӕрзын ӕмӕ хӕсты цӕуыны мӕт. Зӕрдӕцыд мондагӕй куыд хъӕрзы, иуыдон бавзӕрста ӕппӕт. Ӕд фӕндыр гас дунейыл азылд, уый Шиллер, Гётейы дӕлбазыр, сӕ зардмӕ уымӕн дӕр мӕгуыр, йӕ зӕрдӕ фестади фӕндыр. Ӕмӕ поэзийы хуыцӕутты уӕллӕй нӕ фӕкодта ӕгад. Рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ нымад уыдысты алы хатт йӕ сӕнтты. Уыдис йӕ фӕндиаг сыгъдӕг, цыма арӕзт сабийӕ ыслӕг. Уый йе уӕнг уарзоныл ӕфтыдта. Ӕмӕ зард дӕр уыд сыгъдӕг, куыд мӕнӕ сончызы хъуыдытӕ, куыд мӕнӕ сабийы хуыссӕг, кӕнӕ та ирд арвы ӕлдӕгъы, фӕлмас мӕй, уарзӕтты зӕдыхай. Уый зарыд уарзӕттыл сӕ маст, сӕ сагъӕс уыд йӕ мӕт, йӕ хъаст, стӕй романтикон бызгъуыртӕ бӕгуы нӕ бауарзта. Йӕ зард уыд уыцы дард бӕстыл, кӕм цард, кӕм цыд йӕ цӕссыгтӕй цыхцыртӕ. Нырма йыл ыстӕ сӕ маст цыд, йӕ зард та царды сӕфтыл уыд. Ныр хъӕуы уый сӕнттӕ ӕмбарын, ӕрмӕст Онегины бон уыд. Сыхаг ӕлдӕртты куывтӕм барӕй йӕхи ирхӕфсынмӕ нӕ цыд. Йӕхи-иу се мбырдтӕй уый айста. Ӕниу цӕл кодтой ныхӕстӕ. Кӕмӕн ис карз арахъ фылдӕр, кӕмӕн у йе ргъуынӕг хуыздӕр, стӕй сӕхионтыл, сӕ хуымтыл. Нӕуӕд поэтикон сӕ дзырд, зӕнджын, ныхас хӕссынмӕ цырд ӕмӕ йӕм кастысты хурӕмтау. Сӕ хӕрзуд устыты дзырд дӕр уыд афтӕ, ноджыдӕр фыддӕр. Ӕххӕст уындӕй ӕмӕ фӕллойӕ уыд Ленский ускурыл нымад. Ӕфсымӕр ын ӕппӕлыд хойӕ, йӕ чындздзон чызджы хъардта мад ӕрдӕгуырыссагӕн. Сыхагӕн уый у нӕ хъӕуты гъдау хъыгагӕн. Фӕзынд, уӕд-иу сӕ дзырд уыдис, ӕнӕусӕй цӕрӕн куыд ис, Куы-иу ӕй исты фсон фӕхуыдтой, уайтагъд-иу Дуня, цӕй ӕрхӕсс, фӕдар ма ускурмӕ дӕ цӕст, ӕрдавӕм гитарӕ дӕхуыдтӕг ӕмӕ ныццъӕхаст кӕн цӕгъдгӕ. Фӕзын мӕ уатмӕ, кӕд лӕг дӕ. Нӕ куырдта ус дзӕгъӕл нывӕндтӕ, фӕсайдта чызджыты сӕфын. Онегинимӕ уый ӕрфӕндыд дзӕбӕхдӕр базонгӕ уӕвын. Цӕнд ӕмӕ дон, зынг ӕмӕ ихтӕ Кӕд искӕд бон уыдысты сихтӕ, уӕд уыдон дӕр кӕрӕдзи нгас, фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр кӕс ӕмӕ дын баисты хӕлӕрттӕ. Кӕрӕдзимӕ бӕхтыл ыскъӕрдтой, йе афтӕ бавӕййынц фыдӕн. Ӕвӕлмон адӕмтӕ лымӕн. Лымӕнад, чи ма ввӕрсы ууыл, мах не ппӕт дӕр ысистӕм хин. Кӕддӕриддӕр нымайӕм нулыл, лӕгау-лӕгыл, ӕрмӕст нӕхи. Мах не ппӕт дӕр Наполеонтӕ ӕмӕ нын адӕм, миллионтӕ сты ӕрмӕстдӕр дыкъахыг фос. Зӕрдӕ ӕрдызтыстӕм фӕхтхост, Онегин бирӕтӕй лӕгдӕр уыд ӕмӕ кӕд адӕмы зыдта, стӕй сӕ кӕд йӕ сӕфт уыдта, уӕддӕр лӕг-иу фӕндӕй нӕ цӕры. Уый касти Ленскимӕ сӕрдзӕттӕ, поэт Апеллон ныхас, ӕвӕлтӕрдзонд, тӕлтаг рӕудзӕттӕ ӕмӕ пахампары ӕнгас Онегин бавзӕрста фыццаг хатт. Йӕ хъуыры хистӕрау нӕма бадт, дзырдта, цы йын къуырон йӕ ных, цы взарон сабийыл мӕ тых. Йӕхи уал амондджын ӕнхъӕлӕд, рӕхджы фӕуыдзӕни йӕ дуг. Ныр та уал уадз, фыцӕт йӕ туг, рӕсугъд мӕнг дуне ӕппӕлӕд. Ӕвзонг зӕрдӕ ӕмбӕрст фӕуӕд, йӕ тырык ми, йӕ цӕхӕрмӕт. Сӕ дыууӕ дӕр ифтыгъд быцӕуттыл, ӕппӕтыл дӕр кӕнынц хъуыды, зӕххон цыбыр цардыл, хуыцӕуттыл, хӕрзӕбоныл ӕмӕ фыдыл. Зӕронд ӕнӕрхъуыды гъдӕуттыл ӕмӕ дзыллӕты хсӕн быцӕуттыл, хъысмӕт, мӕлӕт ӕмӕ зындон, тӕрхон, ӕппӕтыл дӕр тӕрхон. Поэт ма иу райсом изӕрмӕ, куы рӕууӕндыди, уӕд ӕваст цӕгаттаг таурӕгътӕ дӕр каст. Ӕмӕ Онегин дӕр ӕфсӕрмӕй, кӕд ын сӕ не мбӕрста, уӕддӕр ӕрдардта хъусынмӕ йӕ сӕр. Фылдӕрты зӕрдӕйы хъуыддӕгтыл дзырдтой нӕ цардиппӕрд лӕгтӕ. Кӕд нал цыд мондӕгты фӕндӕгтыл, кӕддӕр сӕ бавзӕрста хъыгтӕ, уӕддӕр Онегинмӕ цыд уыдон. Тӕхуды, чи сӕ уыд дывӕдон, фӕлӕ сӕ чи фервӕзт ыстӕй. Уӕлдай тӕхудиаг цы сты, йе уый дӕр чи нӕ зыдта. Уарзтӕй кӕдӕмдӕр чи лыгъди, йӕ маст фыдгойӕ чи иста. Ӕваст йӕ усмӕ чи нӕ кодта карздӕр кӕйдӕр тыххӕй. Йӕ мулк, йӕ цыд, мӕнг къамтты вджид кӕмӕн нӕ уыд. Куы нӕ ӕрцахса ӕгъдауы чъиппа, нывыл куы райдаӕм цӕрын ӕмӕ нӕ мондӕгтӕн ӕвиппайд фынау куы айсӕфы цӕрын. Куы нал фӕкӕнынц зӕрдӕ дудын ӕмӕ сыл куы райдайӕм мах худын, уӕд уарзӕм искӕйтӕ фӕрсын, нӕ ныссабыр куыннӕ уыд зын, ӕмӕ кӕйдӕр монцты ныхасӕй нӕ зӕрдӕ ирхӕфсӕм, хӕссӕм. Куы дзурынц хӕстонтӕ, уӕд сӕм зӕронд цӕнкуыл хӕстон фӕлмасӕй раст афтӕ фехъусы ӕнцад. Ивгъуыд дуг мысгӕ, бецау. Ови хыгъд сонт лӕг тауӕргом у, йӕ монцтӕй фесты цырагъ, йӕ цин, йӕ хъыг бырсын нӕ комынц, ӕмӕ сӕ радзуры уайтагъд. Онегин, уарзты фхӕрд кӕм нӕ уыд, ӕмӕ ныр хъусыныл ныллӕууыд. Поэт ын цадӕггай дзырдта зӕрдӕйы сусӕггаг хъуыддаг. Ӕвзонг, ӕууӕндаг лӕджы намыс йӕ разы гомгӕрцӕй лӕууыд, Онегинӕн цы зонын хъуыд, ӕвзонг уарзты ӕнахъом уацмыс, зӕрдиаг радзырдӕн йӕ сӕр мах уыдон бавзӕрстам кӕддӕр. Кӕм зоны уарзын та нӕ рӕстӕг, Сты нӕ зӕрдӕтӕ ӕмыр, поэты раудмар мастер, хи афтӕ уарзын зоны ныр. Куыд уарзта Ленски, уӕд кӕмдӕрид, йӕ фӕнд, йӕ бӕллиц-иу кӕддӕрид, йӕ мӕт дӕр иунӕг уыд ӕрмӕст. Кӕд дарддаг бӕстӕйы рӕзт, ӕмӕ кӕд къорды азты уыд хицӕн, кӕд муза дӕр фӕци йӕ хай, уӕддӕр ӕндӕрбӕстаг чызгай. Лӕппу нӕ сайдта йӕхицӕн, уӕддӕр нӕ аивта йӕ уд, уӕддӕр арвон арты сыгъд у. Зыдта уый Олгъайы взонгӕй, зӕрдӕнизӕй хызт куы уыд, уӕд уыимӕ хъазгӕйӕ фӕзонгӕ, ӕмӕ цыдис йӕ фӕд йӕ фӕд, уый тархъӕды дӕр йемӕ хъазыд, ӕдзухдӕр Олгъа уыд йӕ разы, ӕмӕ сӕ фыдтӕ загътой уӕд, зӕгъгӕ сӕ фидӕн иу фӕуӕд. Дзӕгъӕлдзутӕн кӕдӕм нӕй бафтӕн, хе ахӕм дард ран Олгъа рӕзт, уындӕй бӕллиццаг уыд ӕххӕст. Быдираг хъоппӕг дӕр ма афтӕ, фӕзӕй хӕмпӕлты мбӕхст, бындзӕй гӕлӕбутӕ ирвӕзт. Хӕрзбон ныууагъта ныр йӕ хъазын, нырӕй фӕстӕмӕ тар хъӕд уарзы, иппӕрд цард, сабыр ран, фӕрнӕй, ӕхсӕв стъалытӕ мӕ мӕй. Кӕддӕр нын мӕй нӕ рухс цӕссыгтӕ уыдта ӕмӕ йӕ рухсы таг чызгаймӕ амыдта фӕндаг. Дзырдтам-иу ын нӕ цин, нӕ хъыгтӕ. Ныр алы фонар хонӕм мах ӕрвон ӕвӕджиаг цырагъ. Уыд коммӕгӕс, зӕгъын ын, фӕтӕхы, сӕрддон райсомау райдзаст уыд, поэты цардау уыд ӕнӕхин, зӕрдӕмӕ адджын пъайау цыд. Ӕрвгъуыз цӕстытӕ цин ӕрттивынц, гӕндзыкку уыд ӕмӕ гуырвидыц, йӕ фезмӕлд рог. Цӕй ацран ныууадзӕм, искӕцы роман ды райс ӕмӕ дзы фен дзӕбӕхӕй ӕххӕст Олгъӕн йӕ конд, йӕ сурӕт мын уыдис ӕхцон, ныр дзы мӕ сау зӕрдӕ фӕцъӕхи ӕмӕ мӕ дзырды сӕр мӕнӕн ныр та йӕ хистӕр хо уыдзӕн. Йӕ хистӕр хо хуындис Татьяна. Фыццаг хатт уадзӕмӕ хуыйнӕд Татьяна уарзон чызг романы. Мӕ къухӕй арфӕгонд фӕуӕд. Цы дам? Рӕсугъд ном у, ӕхцон у лӕгӕн. Ӕрмӕст, мӕнӕй ма, зонын йӕ коймӕ рымысӕн кӕй ис хъӕууон хъазайраг цард. Ӕз дис нӕ кӕнын ууыл дӕр, нӕ дуджы куы нӕ рцӕуой нӕ нӕмттӕ ивд, уӕд не сты не стъихтау аив. Нӕма ис рухсдзинад нӕ туджы, нырма нӕ бирӕтӕ фӕхӕст цӕстмӕ уӕздан митыл ӕрмӕст.